Andes panjang adaik kan. Kalau nan Andes gaji bapak, ketek nan magiah banamo. Di tangan gadang gagala tu mamak nan magiah. Gala Arek ko Sutan Maralawi. Sutan Maralawi. Nah, elok-elok pacik Arek nan taguah yo. Nah. Baru kalau ada kaku. Ya, kita ambil gelandang kecil. Yo lah, yo, lah, lah, cak. Tapi sudah lawak aja. Lah, cak. Kalau Sutan Maralawi tu murah di mana? Murah takana. Ndak nyo dek apa. Masih Sutan Maralawi. Kalau ndak sasuai, urang ka mamakai samo kito latihan. Ya. Tapi kalau indak, dicari lo kasak kan. Cari lo kasak kan sudahnyo, apa lagi lo? Dia ka mama paham, ka awak paham, dia ka awak ka mama paham, ka bapak tu. Ya. Anak kamar paham. Ya. Sutan Maralawi. Sutan Baju Basah. Sutan Baju Basah. Sidi Mantari. Sidi Mantari. Sidi Mantari. Sutan Mantari. Sutan Mantari. Labiah nan mudo. Namo nyo ndak labai. Nyo sasuai nyo karakter urang bisa. Labai. Hah? Namo sasuai. Ah, pastilah. Ya, ini bisa dikecek-kecek pun satu kata. Kalau rasa rasonyo, ambiaklah rokok, bawa kamari dulu ya. Iyo kan itulah. Ah, itu. Ndak ado, duduak. Duduak. Pas kamar. Siapa lagi? Ko, gala Arek ko Sutan Maralawi. Sutan Maralawi. Nah, elok-elok pacik Arek nan taguah yo. Nah. Asal lu duduk awak. Minta sipaik ka bapak tu. Dingin, Bapak. Ya, awak kalau bako, kalau lah Sikumbang. Siapa pun ada. Sikumbang, Sukakudu, kalau ada di Sikumbang. Ya, dulu ni awak. Tangah. Indak, kalau apa? Tapi, gala diagiah angku sabanta ko dek Sutan Maralawi. Berarti ketek dulu lah diagiah namo samo ama, samo apa. Amat di salah wali, biaso dipakai dek kini, dek lah gadang diagiah gala dek samo mamak. Sutan Maralawi. Iyo, kecek arek. Nan lain tak bisa. Makasih banyak, Mak. Jadi ketek lah, Mak. Ketek banget lah. Lah kan pulo anak kini. Ketek pancarian namo. Kadang bikinan gala dek mamak. Nah, gala kini, gala abang kini dapek di Sikumbang Datuak Sutan Maralawik. Jagolah amanah tu, ikuti kegiatan, jago keluarga, dan jauhkan rasa kinang. Ke depan harus berjuang dan berusaha, dan berjuang dapat pernah berbuat. Serahkan diri kepada Allah, usaha. Dan jadi tenang sabar. Jauah nah di Tapan kamari. Di Tapan. Tapan kamari. Urang dari bapak datang, oh. Si kalatak, sidi, pandai-pandai sidi lah jo Malin. Iyo. Kami sidi jo mak tu numpang di IG tu jo. Tu, tantu nasinyo mintak dimakan, wah. Aianyo mintak diminum, sarato jo minum aianyo. Nak sakian sambah tu nyo ka si kaji bapak datang, ah. Lah sampai. Oh, alah. Iyo. Lupo, ah. Lamo ndak. 3 hari basobok, indak basobok, lah lupo. Sabulan rasonyo. Eh, sabulan rasonyo. Jauah di Tapan, ah. Jauah di Tapan. Jadi, iyo, deh. Ka pakai sidi? Iyo, barita. Artinyo jadi bana apo di sidi, ado nyo ka pakai kami sidi bapak datang. Kok paniak dah dapek paratian, kok payah dah dapek parlindungan. Iyolah. Baa lah antah di namo nantun, kok di kami silang nan pangka, karajo nan pokok, lah bacapek tangan. Lah capek kaki, baringan tangan, samangan pantan, iyolah manyidangkan kok nasi mintak dimakan, nan aia mintak diminum. Iyolah. Baa malah ngku niniak mamak nan gadang basa batuah. Ujuang basambahan ka bakeh bapak kami, ka nan pangka, bapak. Salah. Ketek banamo Sireh, gadang kagala Sutan Maralawi. Lai baliau nak dilapeh jo ati nan suci mungkon janiah, sarato nan mudo pangiriangnyo. Karano kandak kami babari, pintak kami bapalakuan, kok cupak, kok adaik kami pakai, cupak kami isi, nan mudo cucuang. Jo nak baliak balengong di silang nan pangka, karajo nan pokok, panitahan kami nan. Dalam buah kawanan kami. Nak dibuang lalu jikok di lua bak santiang kabilahnyo, bak kurang katukuaknyo, bak bukan kasanyo. Inyo angku niniak mamak nan gadang basa batuah, sakian sambah manitahkan lebar bana. Sampai tadi sakali bapak datang, mamak bakeh kami silang nan pangka. Iyo. Andaknyo ko Malinah satu buruih, satu batis, satu urang mangijang. Sabananyo. Ado dalam palantu maka malang pulo Malin sakali bapak nan datang. Iyolah. Maka malangnyo dek pamukang ndak sapang dareh. Maimbau ndak sakali tibo. Di ateh Pitih kami silang nan pangka, karakok jo duduak surang duo, duo tigo sarato jo Bapak. Iyo. Lai di bana Bapak nan datang nan ka tangah, kok limo kato ka jawabnyo, gayuang ka sambuiknyo. Bapayuan di kami silang nan pangka, karakok nan jauah mananti Bapak nan datang nan ka tangah. Sian lah. Lah sampai jo Angku. Kama lah. Aratinyo nan jadi baparalu Angku. Oke. Jadi, Pangeran. Rajo. Pangeran. Sidi. Mak Mulu. Nah, Mando, Wan. Nah, sarapek-rapek lah kito silang nan pangka, karakok nan unjuang-unjuang basabang ka kiri. Manitah. Karano lah tajun sambah titah dari Bapak datang magak pakai kito silang nan pangka, karakok nan unjuang. Adopun nurik biaso limbago patuang makanan jawek, limbago gayuang makanan sambuik. Lai kok lima ari tantang kato nan ka manjawab, gayuang ka manyambuik namonyo. Supayo dicari lakeh basuo, diimbau lakeh datang, apolah duduak nan bapayuan lah tagak bapulang ka sidi nan sudah tujuah. Itu nan tadi. Sampai. Kumaha sidi? Silang. Silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Asa bari tarantang bapaek. Bari tarantang. Asa bari tarantang bapaek. Cupak tatagak. Cupak tatagak baisi. Insya Allah. Insya Allah. Baliak balenguang. Baliak balenguang. Di ambo. Di ambo. Mananti Bapak datang. Mananti Bapak datang. Sakian sambah dari Bapak datang. Lah sampai di Bapak silang nan pangka karajo nan pokok. Umpamolah. Aratinyo nan manjadi bana pulo di silang nan pangka karajo nan pokok, ka bakeh kami sandiri Bapak datang. Kok di kami silang nan pangka karajo nan pokok, karano lah babari di makan paek, di dakuak tabang tibo, di tantangan baliak balenguang. Bapayuan di kami ka bakeh Angku Niniak Mamak Ladang Basa Batuah mananti di Bapak datang. Kan iko kabanaran. Sabananyo. Ka bakeh sidi iyo silang, basa nan pangka. Malompek ka piriang sakali kan tadi. Kama Mando, caliak lah Maria. Oke, sini. Kok ngam, rasa selek dulu. Oh, jadi. Iyo, parundiangan kito antaro sidi kini tu, manamo tatagun tantalai. Iyolah. Lalu iyo tatagun tantalai, kok yang ambo lah maniniak nan ladang basa tu ah. Tantang baliak balenguang panantian Bapak datang tu, batutuik samparono nyo sidi. Iyolah. Lah dibari makanan paek, dirakuak makanan tabang. Lalunyo dikaji sanantu itu, ditantang nan ameh nan pulo, ka bawah nan kandang, ka ameh tingga. Dari zamannyo nak kamalian di sidi ka oke pantang. Nan datang, lah dibari. Lah dibari makanan paek, lah dirakuak makanan tabang. Di dalam parunantun. Di dalam parunantun. Tantangan ameh nan pulo. Di tantangan ameh nan pulo. Ka bawah nan kandang. Ka bawah nan bakandang. Ka amehnyo tingga. Ka amehnyo tingga. Zamannyo. Apo? Zamannyo kumbalian. Zamannyo bakumbalian. Oke, Pak. Ka bakeh Bapak nan datang. Lah sampai di sini. Oh, lah. Mano sini silang? Silang nan pangka karajo nan pokok, di ateh lah batarimo syukur di Bapak datang. Bagi kami sidi Bapak, silang nan pangka karajo nan pokok, tantangan anak kamanakan kami nan bagala Sutan Maralawik. Ari sinan kami bagala Panapeh. Jadi, mesti mungkuan jenis samo-samo makan yang takkan iko buah bana. Sabananyo. Sapanjang panitah sidi nan ka tangah, lah dibari makanan paek, takuak tabang tibo. Lalunyo tajadi nan sado itu, bakarano, karano kandak lah bari lah mambari. Karano kandak lah bari lah mambari, pintak lah tolong palakuan. Jadi di kami sidi Bapak nan datang, di ateh namonyo mukasuik nan lah sampai, jamaah nan lah pacah, nan lah pacah. Labai. Labai, labai mudo. Jadi awak barangkek ari Sanayan lah perlu yo, sekitar jam 2 lah. Yo, Bu. Ayo, ayo. Ari Senin jam 2 barangkek lah. Sip. Jadi kalau pagi awak barangkek, oh, takai kaja kan, rancak lah perlu barangkek jam 3 lah. Bila salasai lo mambaliak. Senin jam 3 lah, Cak. Senin. Iyo. Pulang baliak.